Sou, an hei wier mer erëm bei enger neier Folg vun Let's Play Wolfenstein The New Order. Mir sinn um Mond, kléngt blöd, ass awer sou. Halt d'Maul. An mir mussen ons nach ëmmer duerch d'Mannschaftskabinnen duerchkämpfen. An naja, d'lescht Kéier sinn ech do gierlos gefreckt, dowéinst dës Kéier besser dru ginn. Sou. Zack, deen éischten ass wreck. Ech weess elo ongeféier wou se alleguer sinn, dat ass och zimmlech gutt. Sou, mir brauchen hei eis Laserkraftwerk. Zack, klengt Lächelchen awer d'Mauer geschnidden. Dee fetten, wann der et net wësst, dee fette Roboter wou dobaussen ronderëm trëppelt, deen hat mech gekillt d'lescht Kéier, well et zimmlech kack gaange war. Ech hu geduet ech kéint da sou e klengen Takedown maachen, mee war natierlech net de Fall. Sou, wou ass denn een Zaldot nach? Do ass deen. Hei gi mer nach séier ëmnitten. Zack. Schlof gutt, géing ech mol soen. De Roboter ass da direkt ëm den Eck. Halt die Fresse! Roa, Schweinehund! Et ass nach ëmmer eng Hëtzt, gell? Dat ass net ze gleewen, gell? Sou, lo muss ech kucken, wéi ech dee blöden Roboter do ëmkréien. Ech hat geduecht, kéint bei deene kéint een Takedown maachen. Ganz am Ufank ass dat dach och gaangen. Oh, wäert awer knapp ginn. Do ass deen, okay. Kann ech einfach laanscht schläichen? Zack. Ech mengen hei ginn da geet weider. Hei eranner, sou. Brauch mer de Fettsak jo mol net ëmzeleeën. Ech mengen déi sinn och net gescheit genuch, dass se mierken, dass do eng Läich läit. Sou, wouhinner geet et elo? Hei geet net weider. Do. Sou. Lo mol sech d'Heiner luussen. Hei schéngt net weider ze goen. Nee, maache mer ons Heiner. July 10th, 1948, The war is over. The Nazis have declared victory. People are celebrating the peace. I can't stop crying. For me, this war is never ending. Sou wéi et schéngt, huet souguer nom Sieg vun den Däitschen nach weider gemaach, Nazien ëmzebréngen. Witzeg hei, wéi een dat elo mol hei eraushéiert, géing ech soen. Ah, et ass mir eindeuteg ze rout hei. Sou Saache maache mech ëmmer nervös. Do hu mer hei eng Erste-Hilfe-Kasten. Eng Erste-Hilfe-Kasten. Hei ass sécher eppes dran. Uh, Granaten. Nice. Sou, wou komme mer dann hei hin? Do war elo grad een. Do ass nach een. Do sëtzt een. Den aneren ass do iergendwou hannendrun. Jo, do ass en. Do ass nach ee, bitte. Den do muss ech ëmnitte wann en op der Säit ass. Zum Gléck héieren déi aner net. Und tschüss. Ah, schon déi wäiss Zukunftsluge hei, dat gesäit déck gäil aus, gell? Do ass nach een. Dat Duerchschläichen ass och zimmlech spacey, sou Ballerspill, gell, ganz éierlech. Bam. Ech sou cool oder net? Ah duerch d'Glas, cool. Hoffen mol dass dat Glas fir baussem net sou mëll ass, well soss kënnt ech nawell verdammt séier duerch. Zack, zack, ech froe mech selwer, wéi mer vun deem houere Montant wëlle erëm erofkommen, gell, leck mech am Aarsch. Also, wéi ech dat Spill ugefaangen hunn, war ech net der Meenung, dass ech géing nach bis op de Mond kommen. Muss ech ganz éierlech emol soen hei. Hei schéngt jo alles propper ze sinn. Ma an do wäerte mer herno erausgoen. Ass zwar cool gemaach, gell, kann ee soe wat ee wëll. Fuer des. Oh, wat kënnt lo? Oh, dat do gefält mer net. Do ass nach eng Plattform. Okay, wou ass den aneren hin? Bye bye, gutt Nacht. Tschüss. Da ech muss onbedingt Munitioun fir déi hoer Luger hei fannen. Also mat dem Geschéiss kënnt een op jidde Fall dignitiv vill méi séier duerch d'Levelen duerch. Ah, hu mer nach Gold? Wat hu mer hei? Eng Totenmaske. Gold Face Mask hunn ech ausgemaxt. Dat do huet ech och ausgemaxt fir haut. Sou, et ass awer nach iergendwou ee sou blöden Offizéier. Do uewen ass keng Wache. Dat heescht, hei kënne mer ons schéi gemittlech ronderëm schläichen. Do ass een. Bye bye. An dann ass den Offizéier, okay. Wow. Nee. Ah, dat hat mech elo gewonnert, gell. Fuer des. Wéi geil. Äh, dat ass richteg zukunftsméisseg, gell. Laserwaffen däerfen do natierlech net feelen. Wou? Wou ass en? Souvill zum Schläichen. Hm. Ech sinn um Wee. Ich bin auf dem Weg. Stress mech net. Ech mengen haut sinn ech mol sou sou freilech an ech maache mol eng zwou Opnahmen oder sou. A wann ech hei erower sprangen, da geet rëm iergendeppes schif gell. Ah do war ech, ok. Schéngt jo mol sauber ze sinn. Ah freck. An da brennt de Computer nach an da komme mer an da géi ech nach méi futti gell, dat ass dégueulasse. Wou ass dann? Hei ass d'Schweesstuch. Herrlech! A weider kann et goen. Hallo? Nazi, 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 wou bass du dann? Komm mol hei. Ech sinn och e ganz feinen Amerikaner. Fänkt vun ech du wär extrem décken dat do. Was da hei nach? Déi ass voll, ne? Ah, hei kritt ech och Batterien um Buedem opzerafen, dat fannen ech cool. Sinn ech richteg? Also ech mengen no all deene Röntgenluten an hei deene komeschen Dénger kann de Blazkowicz sech sécher sinn, dass e keng Kanner méi kritt. November 16th, 1951 The Nazi appears to have a hot temper. I learn this as I attempt to smash his head with a flower pot I dropped from my apartment window. Sadly, I missed. He had friends nearby. They broke my door down. I said it was an accident, but they gave me a black eye and spit on my dress. I want people on my side I can rely on. My grandparents are on my side, but they are not fit to fight. Jo, interessant. Maxed out. Do komme mer net weider. Komme mer hei weider? Nö. Nö. Hei musse mer eriwwer. Duerch d'Gedäerm vun der vun der Mondstatioun hei duerchschläichen. An hei geet et erëm erof an zwar matzen an de Gank. Ok. Do geet net weider. Do geet da sécher och net weider. Dat heescht dohannen. An ech hoffen, mir begéinen net dem Fettsack, wou mer virdrun do looss goe gelooss hunn. Ech fannen zwar, fir esou eng mega wichteg Mondstatioun ass dat zimlech onbewaacht. Mol ganz seriö. Ah, dat ass e Mondanzug, wéi geil. Geile Schäiss. Ok, ech géing soen, um Mond ka jo souwisou keen deen anere schreien héieren. Do drécken ech näischt. Ah, do. Muss mer d'Schleise wahrscheinlech zouman. Geile Schäiss! Wéi geil gesäit dat dann aus? Oh fuck, dat gëtt nach witzeg, dat gëtt nach richteg witzeg, gell? A mir sinn um Mond. Gesi mer, do ass d'Äerd, géing ech mol soen. Hui! Hui! Et ass jo mega geil! Ech froe mech op hei vill Wachen. Da héiert een och guer näischt schéissen, wéi schäiss. Hei ass alles schallgedämpft, nee? Wéi gäil ass dat? Wéi maan ech hei erëm mein Fernglas drop? Geet dat net méi? Na, anscheinend net. Mega kacke. So, ech gi soen, mir schläichen ons mol hei ronderëm weider. An tschüss. Boah, ech brauch keng Munitioun méi heifir. Wéi vill hunn ech nach dofir? Nach 6 Kugelen. Wuer des? Oh, nee! Scheisse. Ech mengen, dat ass gelafen. Da soll mer erover. Äh. Jo, ech mengen, do sinn ech grad gestuerwen. Dat do war keng sou gutt Idee. Naja. Ass awer mol cool sou de Mond ze erkundegen. Ah, erëm hei. Putain, dat zerspréngt jo direkt hei ronderëm. Quick Reload, cool. Hui, sou muss et mol lues maachen. All Kéiers wa mer wieder esou virs kommen, dann schwiewe mer erëm an d'Lut, gell? Muss mir do doriwwer goen oder wat? Do si mer wahrscheinlech erauskomm. Nee, putain! Ah, okay. Sou geet dat hei also. Luftschleuder! Ok, do si mer anscheinend an der zweeter Mondbasis. Deet se elo de Kostüm erëm aus, oder? Ah, ech hänken elo erëm heihinner, ok. Find the nuclear key code. Ah, dat ass déi... Ah, ok. Ok. Oh, oh. Ah, phew. Phew! Ech mengen, hei gëtt erëm Zäit fir... Ech sot wierklech, mir géingen e bessen nach esou e puer Nazien ëmbréngen goen, mee... Naja, kann een net alles hunn. Wat hu mer hei elo? I remember this moment. Back in the camp. This woman, I know her well. Resilient, will of iron, a family gone, all of them yet. Faith, faith kept her going. I, I, I cannot believe in such certainty. For me, in everything, there must be doubt. Otherwise, there's no room to question the plan. And I, this place, this is the fruit of unquestioned, ferocious conviction. This is where absolute certainty leads. Yet you are a believer. I often wonder what kind of a God would sanction suffering such as this, and I question myself whether my faith is misplaced. Maybe he's testing us. Well, Jimshin, if he is testing us, we are failing gloriously. Oh, dégueulasse! Oh, wéi ranzeg dat ass. Ech hu dat. Oh, ih. Ranzeg. Sou. Hei hu mer elo erëm. There is an encryption decryption database mainframe inside the war room. Find the war room. Access the computer and print out the nuclear decryption keys. Ok, déi hei ass och maxed out. Zack. Sou, an da gëtt nach e bësse méi Hodenkrebs. Klengt Messerchen. Ah, kann ech net drüwer lutzen. Ganz roueg hei sinn. Ah, dat war dee selwechten, okay. Putain, ech bräicht Luger-Munitioun, gell? Kann net sinn. Oh. Fuerdes! Ok. Wéi kréie mer hien do elo vreckt, ouni dass hien eis. Oh mäi Gott! Wéi kréien ech hien elo vreckt? Äh. Bleif do. Fuck! Für das. Scheiße. Komm dem Neiner. Au. Hm. The fuck, gell? Oh, okay, béis. An ech muss die ganze Zeit... Okay, wir müssen dringend die Typen do fannen. Wo si der dann? Hä? Hallo, Offizéieren? Wou sidd der do? Soulaang wéi déi broadcasten, kann ech net a Rei schaffen. Ah, fuer des. Oh, du musst die Batterie dran, kann nicht sinn. Okay, vu wou? Bon, ech gi rof an schon mal mit Maschinengewehr. Weißt du wat? Jo, leck alles oplueden. Bitte. Komm, lued op. Huet se och déi aner Saache wéinst opgelueden? Nee, natierlech net. Oh, wat e Misär. Wat ech... Okay. Ah, nerv net. Ist ja opzelueden. Ech wëll déi do. So. Sou, zack. An ech géing soen, heimat an der Action maache mer elo mol eng kleng Paus an da gesi mer ons bei der nächster Folg erëm hei bei Let's Play Wolfenstein, The New Order.